Hadi vur. Şuradan şu tahtayı da bana. Evet hadi. Beşlik çivi Şirinler var mı? adına bu fazla büyük bir sahne değil mi Usta Şirin? Biliyorum. Şirine bu yılki Şirinler Günü temsili için şimdiye dek yapılanın en büyüğünü istiyor. Ha bu doğru Şirin Baba. Benim destansı dramım olan Bir Şirin'in tüm mevsimleri için büyük bir sahneye ihtiyaç var. Oyunun Bir Şirin'in ilkbahar, yaz, kış ve sonbaharki yaşamından bölümler sunuyor. Bu uzunluktaki bir oyunu sahnelemek tüm bir yılı alabilir. Bu nedenle birkaç sayfa indirdim. Birkaç mı? Dur biraz şair. Oyunun yönetmeni olarak Şirin'e eseri nasıl isterse öyle düzenler. Hey Şirine, kar yağma sahneleri için yaptığımız konfetileri gördün mü? Çok etkileyici. İlkbahar sahnesi için gerekli çiçekler toplandı. Bakalım. Evet. Diğer şirinler şu anda bunu yapıyor olmalılar. Kontrol etsem iyi olacak. Söz konusu çiçekler oldu mu ne istediğimi çok iyi biliyorum. Lay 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 lay. Hey! Lay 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 lay. Şirinlerin bunları çok seveceğine bahse girerim. Hey! Sağ ol kuzucum benim. Herkes yardım ediyor. Ne hoş bir imece. Arkalarındaki nehirden ötürü aptal şirinlerin kaçacak yerleri yok. Başlarına geleceklerden habersizler tabii ki. Dereyi görmeden paçaları sıvama Gargi. Aman tanrım bir şeyler yapmalı. Acaba... Ben tamam deyince saldırıyoruz, tamam mı? Sen hazırsan ben de hazırım. Pekala, tamam. Gargamel! Siz kaçamayacaksınız bir yere, hiçbir yere kaçamazsınız. Gelin bakalım buraya. Koşun şirinler, hala şansımız var. Hiç çekmedim şu kadınlardan çektiğim kadar. Kaçın! Bu Şirine'nin bizi aptal durumuna düşürdüğü ilk değil. Ve onu benim yarattığımı düşündükçe... Sen mi? O zaman iyi bir fikir gibi gelmişti bana. Yani... Şirinlerin güvenebileceği birini yaratmak istedim. Bakalım, biraz şeker, biraz baharat. Evet, kötülük dolu olsun. İşe yaradı, işe yaradı. Bir Şirine. Şuna bak. O sefil iyilik timsallerinden birinin Şirine'mi bulması çok uzun sürmedi tabii. Tam planladığım gibi. Kayboldum. Çok yalnızım. Doğal olarak onu bağırlarına bastılar. Hey tatlım, artık dostlar arasındasın, ağlama. Halbuki benim için çalıştığını bilmiyorlardı. Didam. Büyücülere merhaba. Gargamel, beni duyuyor musun? Tam zamanında. Neredesin bakayım sen? Başardığını söyleyince köyü sel suları altında bırakma planımızı konuştuk onunla. Şirine bırak. Bırak. Şirine! Böylece onu yargıladılar. Kanıtlara göre köyü sel suları altında bırakmanla ilgili savunman var mı Şirine? Gargamel için çalışıyorum. Böylece Şirin Baba benim küçük itirafçıma merhamet gösterdi ve sihir gücünü kullandı. Ve şimdi tüm gücümle emrediyorum. Şirine, gerçek bir Şirin ol ve önümde dur. Şimdi sizlere kendini yenilemiş Şirine'yi takdim etmek istiyorum. Merhaba çocuklar. Şirine, çalsada çikolata, çiçek, pasta, her şey. Bunu düşünmek bile çok üzücü. Orada yaşamak boşuna zaman kaybıymış. Senin böyle bir şey söylediğine inanmak gerçekten çok zor Gargi. Şirinler tiyatro sahnesi inşa ediyorlar. Tiyatro sahnesi mi? Tiyatro sahnesi mi? Tamam, şimdi buldum. Aferin sana, aferin. Sanırım muhteşem beyninde çakmaya başlayan şimşekler onların sonunu hazırlayacak. Miskin efendi.
Ama biliyorsun Şirine, senin de yardım etmen gerekiyor. Anlıyorum ama bunun için hiç vaktim yok. Biliyor musun Şirine? Elimizdeki çiçekler sanırım yetmeyecek. Hala biraz çiçeğe ihtiyacımız var. Ah tanrım, çiçekler olmadan ortaya güzel bir oyun çıkmaz. Ben gidip biraz çiçek toplayayım. Eğer sahneyi ben inşa etmemiş olsaydım şu ana kadar ne yapmış olurdunuz hiç bilemiyorum. Eminim işler gecikirdi gözlüklü. İtiraf etmem gerekirse gerçekten de çok güzel bir iş yapıyorsun. Aslında bu iş sona erdiğinde minnettarlığımızın ifadesi olarak özel bir şey yapabiliriz. Bunlar bugüne kadar gördüğüm en güzel çiçekler. Bunlardan çokça toplayıp... Bu koku nereden geliyor acaba? Daha önce hiç böyle çiçek görmemiştim. İmdat! Artık bu büyülü çiçeğim sayesinde hepsini ele geçireceğim o mavi sefil yaratıkların. Ya Gargamel yapamazsın. Benim küçük mavi ihanetçim, seni eski haline çevirdiğimde kendini farklı hissedeceksin. Ya hayır yapamazsın hayır. Ama yapacak. Ve işin bittiğinde daima benim olacaksın. Bir parça daha sıkıntı veren toz ve de başlamaya hazırız. Zaman doğru, büyü hazır. Şimdi eski şirinimi bana geri ver Hızır. Vay be! Oh! Ay! Oh! Bir terslik var. Hala aynı görünüyor. Çok şükür. Durma öyle, yakalasana. Oh! Lanet olsun, anlamıyorum. Tüm talimatları yerine getirdim oysa. Belki bir şeyler daha yapman gerekiyordur. Buyur, ne gibi? Sayfayı çevirmek gibi Gargi. Hadi. Başka bir şey mi var? Şu şanssızlığıma bak, olamaz. Hey, bekle. Yapman gereken her şeyi yapmışsın. Diyor ki Şirine bir sonraki dolunayın ışıklarıyla beraber eski haline dönecekmiş. Öyle yazıyor burada. Bak, görmüyor musun? Bir sonraki dolunay mı? Tamam öyleyse, bu gece. Çok korkunçtu. Çok korkunçtu. Pencereden zorla kaçabildim. Pis büyücü, ona bir iki numara göstermek isterdim. Şöyle burnuna gözüne bam güm bam. Çok şükür güvendesin. Ama Gargamel onun iyiliğini elinden alsaydı bile sen onu eski haline çevirebilirdin, öyle değil mi Şirin Baba? Sen büyüksün. Korkarım hayır küçüğüm. Şirin kokusunu sadece bir kez kullanabilirsin. Eğer Gargamel başarılı olmuş olsaydı Şirine'yi sonsuza dek kaybedebilirdik. Tanrım, düşüncesi bile çok kötü. Hey sulu göz, her şey yolunda. Şimdi Gargamel'i unutup iş başına dönmeliyiz. Her şeye rağmen oyun devam etmeli. İşte oyunun tüm kostümleri burada Şirine. Ve bunlar da peruk ve şapkalar. Şirinlerim, ne güzel değil mi? Ot yığınına benziyor, evet. Şirine, bunu nasıl söylersin? Ben bilmiyorum. Umurumda da değil. O şapka için tüm günümü harcadım. Ne olmuş yani? Hepimiz çalıştık. Neden buradan defolup beni yalnız bırakmıyorsunuz? Ah, şu işe bak, bunun nesi var? Bunu neden yaptım? Ya, Gargamel'in büyüsü işe yarıyor. La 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 la. Ay, Şirin baba, Şirin baba. bir dakika Şirine. Çabuk, çabuk. Eski halime döndüm artık. Harika bu işte. Geliyorum Şirine. Şirine. Ucuz atlattık. Lanet. Burada bir yerde olmalı.
işte burada. Şirine, Şirine iyi misin? Şirine! Şirine! Evet Şirin baba, ne oldu? Beni mi görmek istemiştin? O her şey yolunda, merak etme sen, tamam mı? Emin misin? Elbette eminim. Hoşça kal. Şirinler aşkına çok garip. Hadi Gargamel hadi. Evet, ne var Şirine? Döndüm Gargamel. Mükemmel, mükemmel. O ağacın altını hatırlıyor musun? Orada buluşalım. Benim sevgili Şirinem, bu inanamayacağım kadar güzel. İnan bana Gargamel, iyilik dolu günlerim artık geride kaldı. Geri çekil pireli tüy torbası ve sen kime baktığını sanıyorsun ha? Hiçbir şey yok, bir şey yok, tamam. İşte eski ruhun. Köye gitmenin zamanı geldi. Şimdiye kadar tüm şirinler uyumuş olmalı. Ay, köyde yine huzurlu bir sabah daha. Ay. Gevrese tavşanlar adına yapacak çok işimiz var. Küçük şirinlerim, neler oluyor bakayım? Şirine ile konuşmamız lazım ama kimse nerede olduğunu bilmiyor Şirin baba. Hey, tuvalet masasında bulduğum pudru yere de bakın. Oh tanrım, içi daha da güzelmiş. Eminim bir süre için ödünç almama bir şey demez. Onu bulmamıza yardım eder misin Şirin baba? Evet, onsuz hiçbir şey yapamayız Şirin babam. Nasıl isterseniz, eminim ki sabah yürüyüşüne çıkmıştır. Oh bak, oh bak, oh. Ay, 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 ay. Bu dikenlerden nefret ediyorum. Kıpırdayın, köylüler olduğundan eminim. Söz, bütün gece aynı şeyi söyleyip durdun. Ama burada olduğuna yemin edebilirim. Anlayamıyorum. Ben anlıyorum. Köy sadece bir şirin tarafından bulunabilir. O artık bir şirin değil. O senin malın. Görüşürüz Gargi. Benim canıma tak etti. Tak tak. Ah, zavallı ayaklarım. Ay, ay, ay. Belki de köy şu taraftadır ha. Ah, kes sesini. Sen ne işe yararsın ki zaten? Şirine! Şirine! Eğer beni Şirin'de görürlerse ayvayı yeriz ha. Bakın onu yine yakalamış. İmdat! Ah, İmdat! çek şunu üstümden, seni aptal. Sessiz ol be Gargi. Ah, nasırım, nasırım. Şirine, iyi misin? Çok şükür. Dikkatini başka yere çektiniz de kurtulabildim. Kaçalım buradan. Hadi kaçın. Diyorum, kapayın çenenizi. Tamam. Sorununuz nedir? Sen baş oyuncuyu seçmedikçe provalara başlayamayız ki Şirineciğim. Ben hala gönüllüyüm he. Gözlükle her zaman gönüllüdür zaten. Hiç şansı yok ki. Pekala gözlük. Yıldız sensin. Gözlük. Yönetmeyi duydunuz ona göre. Evet doğru. Şimdi provaya başlayayım. Benim halledecek başka işlerim var. Lanet olsun be. Burada bir yerde bıraktığıma eminim. Uçup gitmedi ya. Of tanrım. Bir sorun mu var Şirineciğim? Hey! Ay tabii ki yok. Sadece ortalık topluyorum. Hepsi bu işte. Emin misin? Burası çok dağılmış. Pudru yerim. Onu nasıl çalarsın ha? Ama sadece ödünç almıştım. Çalmak Dışarı. ben asla... Sorun nedir böyle? Şirine çok garip davranıyor Şirin baba. Bir Şirine yakışmayacak şekilde. Belki de yapıda onu streslendirmiştir. Ne stresi canım, son zamanlarda her şeyi biz yapar olduk. Evet yani bir terslik olmalı Şirin baba. Endişelenecek bir şey yok bence. Eminim ki yarın oyun bittikten sonra Şirine eski haline dönecektir.
Gargamel'i arıyorum. Gargamel'i arıyorum, cevap ver. Neden bana kazık attın ha? Bu yaptığından sonra beni aramana çok şaşırdım doğrusu. Ha? Ayağının başına gelenler senin problemin dostum. Şirinler benden şüphelenmeye başladı. Bunu daha fazla saklayamayacağım. O köye girmenin bir yolu olmalı mutlaka. Mutlaka vardır. Hey! Büyücü olan sensin. Yolunu da sen bul. Evet doğru. Bir büyü yapacağız tabii. Şirinler seni görmeden sahne arkasına gizlice girebilir misin? Evet, bu işi sen bana bırak. Merak ediyorum. Nerede açılacak? Ne zaman başlayacak? Şuraya bakın. Buna inanamıyorum. Her yer şirinlerle dolu. Her yer. Tanrım, Şirin Baba nerede? Şimdiye kadar ortaya çıkmalıydı. Ben hazırım! Ben hazırım! İşte orada. Tam istediğim gibi. Pekala Şirinler, şimdi gösterimiz başlıyor. Lütfen alkışlayalım. Sezonun en büyük gösterisi başlıyor. Bravo. Çok güzel, çok güzel. Teşekkürler! Teşekkürler! Gargamel, cevap ver! Cevap ver! Ay, çok güzel. Bravo! İlkbahar Hepsi çok hoş! Bahar geldiğinde çiçek toplarız! Ve terlediğimizde duş alırız! Terlediğimizde duş alırız! Terlediğimizde duş alırız dedik ya! Duymuyor musunuz? Terlediğimizde duş mu? Ay! Biraz fazla oldu galiba. Şimdi içine bir kurbağa bacağı at bakayım. Aman dikkatli ol. Bu son derece hassas bir iksirdir. Elimden geleni yapıyorum ama çabuk olmalıyız. Oyun sonsuza kadar sürmeyecek. Unutma bunu. Tamam. Şimdi biraz da kurbağa teri bul bakayım. Aralık bizi oldukça üşütür. Buzlar dolar etrafımıza. Titreyerek oyunlar adına büyük finale hazır olun. Ve karların arasında şirin oyunumuz sona ermekte. Hey! Yahu! Gene yahu! Perde! Perde! Oyun bitti. Dönmeliyim. Hadi git. Artık büyümü hiçbir şey bozamaz. Hiçbir şey bozamaz. Nasıl istersen Gargamel. Evet, başlıyor işte. Görebiliyorum. Hissediyorum. Teşekkür ederim sevgili Nasıl izleyiciler. buldun Çok güzel oldu yani. Örümcekler, özel efektler mükemmeldi. Oyun fena değildi belki ama özel efektleri hepsini sildi Tebrikler süpürdü. Şirine. Oyunun tam bir başarıydı. Sağ ol Şirin Baba. Teşekkürler. Alçak gönüllü olmanın zamanı değil. Bu dev bir prodüksiyondu. Şirinler, şirinleyelim onu. Seni başımın üstüne tac ederim. Ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Teşekkür ederim. Bunu yapmanıza gerek yoktu. Ay Şirin Baba, şuraya bak. Şirinler adına bu da ne böyle? Peruksuz Samur bakın. O şirinler aşkına bu kötü Şirine. Sürpriz. Ne tarafa kaçacağız? Hadi bu tarafa. Şov işi böyledir işte. Kaçın. Hadi koş. Ah, Dünya en büyük şovmen benim. Hadi koşun. Hayatımın en mutlu günü bu. Ne güzel eğleniyorum. Keşke benim de hayatımın en mutlu günü olsa. Bunu bize nasıl yapabildin Şirine? Evet, biz senin dostlarındık. Ben sadece Gargamel'in emirlerini yerine getirdim. Şirin Baba bir şeyler yapamaz mısın? Korkarım hayır. Şirine'nin iyi kalbini geri getirmenin hiçbir yolu yok. Şirine'mizi sonsuza dek kaybettik. Geri çekil miskin.
Bu altın iksirleri son derece patlayıcıdır. Tabii döken sen olunca gerçekten de uzak durmak lazım. Hey Gargamel, onları altına çevirmek zorunda mısın peki? Yok canım. En tombullarını akşam yemeği için ayıracağım kendime. Ya diyorum ki bebeği serbest bırakalım Ama ha? o ufaklığı denemek için kullanacağım olmaz. Hayır. Bunu yapamazsın Gargamel, yapamazsın. Hah, yaparım bilirsin. Neredeyse oldu bile. Ya ben buna izin vermeyeceğim, ben buna izin vermem. Aman tanrım. Ne oluyor? Ne oluyor burada? Hoppala! Yine eskiye iyi haline döndü bu. Yakala onu. Ya olamaz. Dur yapma dur. Yo, hayır, onu değil, onu atma. Onu atma. Gargamel yakala. Patlayan köpekler. Şirin baba şaka yapmıyormuş. Bu kızdan nefret ediyorum. Nefret ediyorum. Yeniden aramızda olduğun için çok mutluyuz Şirine. Döndüğüme çok mutluyum Sulugöz. İyi kalbimi sonsuza dek kaybettiğimi sanmıştım Şirin baba. Ben de öyle. Ama görülüyor ki içinin derinliklerindeki iyilik Gargamel'i mahvedecek kadar güçlüymüş. Bu gelecek yılın oyunu için bana ilham verdi. Bir dahaki oyunumuzun adı Şirine'nin 4 mevsimi olacak. Hadi gülelim, oynayalım. Değil mi Şirinler? Evet.